Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Na nomber di Help Us Shine International mi kier a desea bo un mainta bendiciona. Bon bini! Awe nos ta na 28 di september 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Te ainda nos ta na Dachau. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, nos ta bin bo dilanti awe meinta, Señor, nos ta alabá bo i nos ta gradisí bo, Señor, pa bo miserikòrdia i bo amor i bo bondat mustrá na kada unu di nos. Señor, awe meinta, Tata, nos ke pidi bo pa bo por prepará nos kurason pa nos por risibí bo palabra ku lo bo papia ku nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan, kapítulo 11, versíkulo 35. Hesus a yora. Den yüli 1975 na Viena, Austria, nos a bishitá e promé kampo di konsentrashon trahá dor di e nazis na Dachau, banda di Munich, sùit di Alemania. Manera Auschwitz, pero muchu mas grandi. Dachau tabata e esena di ekstremo kastigu kruel riba e prizoneronan religioso, e aristokratnan, intelektualnan i polítiko for di 1939 te ku 1945, i for di 1939 riba hudiunan tambe. Durante e tempu ei, mas ku 200.000 prizonero a wòrdu tené den kampo di ekstenshon i mas òf ménos 41.500 hende a wòrdu matá, ademas di otro míles ku a muri pa motibu di e teribel kondishonnan di bida. Dachau tabata tin den su horibel barak eks kuater krematorio grandi i sinku kamber di gas i no ta bon konosí si nan a usa esakinan pa ehekushonnan asesino. Na Dachau, Dòkter Sigmund Rascher a hasi eksperimentonan médiko skandaloso riba prizoneronan pa tèst remedinan nobo den e proseso di prueba. Sentenares di prizoneronan a muri òf a bira permanentemente desabilitá komo resultado di e eksperimentunan ei. Dachau tabata un lugá horibel di trabou fòrsá te na punto di morto, di tortura, di ehekushonnan agregá, di hamber, di friu i di hende di mas riba otro. Un kurá di waya ku elektrisidat riba dje, un roi i un muraya ku shete toren di guardia ku ta rondoná e edifisio. Esei ta e maligno memoria ku mi tin di e fièrnu riba tera aki. Miéntras bo ta bishitá e lugá aki, ta imposibel tene bo lágrimanan aden. Dikon tantu violensia? Dikon espesialmente pa ku e yunan di Dios? Dios nunka ta fòrsa e boluntat òf e konsenshi, pero Satanas su preteksto konstante ta kompulsivo dor di krueldat. Atraves di miedu òf forsa e ta hasi esfuerso pa goberná e konsenshi i pa sigurá homenahe na su mes. Pa logra esaki, e ta obra dor di tantu outoridat religioso komo esun sekular, moviendo nan pa traha leinan humano ku ta desafiá e lei di Dios. Awe, kasi 70 aña despues di e liberashon di Dachau dor di e trupanan aliá, nos ta ketu bai den Dachau, den e kampo di konsentrashon di desigualdat, di violensia, di hamber, di abusu, di korupshon i di liberashon kual ta nos mundu awendia. Kuantu tempu mas? Dios so sa. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Juan 11 versíkulo 35, Hesus a yora. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, e bon nobo ta ku Hesus lo bolbe pronto pa hiba nos pa bai biba den nos berdadero hogar. Anto lo no tin mas yoramentu ni doló. Laga nos resa. Nos bon Dios, nos no sa pa kuantu tempu mas e mundu aki ta keda oumentá ku tantu violensia i maldat. Te ki dia, Señor? Bin pronto i hiba nos na nos berdadero hogar, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Di mi parti mi kier a deseá bo un dia bendishoná, no lubidá, akinan no ta nos kas, pronto nos lo ban kas. Sea fuerte, te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.